A fi'n cofio hyd heddi y peth pwysicau ni fel teulu wedi cael mas ohono fe oedd y ffaith bod hi'n gallu siarad Cymraeg a bod ni'n gallu siarad Cymraeg gyda'r doctoriaid. Fel merch ifanc wedi tyfu lan ger Llambed, Cefn Gwlad, Cymraeg oedd yn amlwg ei iaith cynta hi, yn iaith cynta ni. Felly ei bod hi wedyn yn gallu mynegi hi, yn gallu gweud beth oedd yn bod trwy gyfrwng y Gymraeg, oedd hwnna'n bwysig iawn.